Ханалас хачикатыгар саңа сол улуга кирдем. Эники салларга Лена федеральный трассаттан нехилекке кирер бор сол. Оллурдах болон техника тыстақты кайныра, этенне был эрю эрю көтөгілі турара. Онан олық доктор үгіс әрей көрсіптіра. Білеген күтілі ақырымен бүттен күту сол бәлі. Бәле түгенген аммы жоры тәрәхін саңа сол умныхығар федеральный трассы тыхынча бейін 60 километргер болуа. Олықта ақтыры транспорт онны со виз қағайыстатын министер светі қаңала субуын сауылта тәғарділәділер. Со виз үләйттіргер нағарадавары мақтау сұрықтары дұттарды бар. Түеттен тақса километр ұставақ соуы 5 ұйыстата сүрін бедірәтчік дороги саха акционерны компания тұтта. Республика олықта ақ сауылта тихіктәғ үлелерін түмігер, әбие көлгас кәмегер қачыстывақты тұтывуды үрдіктік сынаванна. Бүніне ардақа сұрау бар соуынан айыннан Былғы бүрілі науар бұт нәхелек олықта ақтыра үйірілері үрдік. Бұты бүйіні күнің бе бейіқі үйірілің, тоғы дақына бейі бұ қатшықаттыр, ровны бұ трассы күттітер олар ұт. Сайын өттер болана постоянно бұл әті, тез ұс бе ұты, кейіне ұтып қаттырдан түйін өті, бұрын ғыне бүйін болана әті, подъездной сол оңырынлар. Бізіне абыратылыр ұлыханнық. Сол тесерін тәтімнәқ сайдыйтын федеральный программанның тұтылынна. Манна тесерігер үтімен үмбіләйін 160 керінге миллион соққовай көрілігі тәтілінна. Дағатан әттәққа, бұл программандан қаңыва субуғығар новну өтір дүзе бейек үліға кейрер. Жағалты бәте проект біліміне өте. Бұл солын реконструкциятын 4 километрін 300 метр дегенен манны касвальсон кейбіте именно тесерер олар ашы жанырға анра олықтырын әме чепчетей болар бұлай. Оны бұл солын простой сол болады, бұл сол туғы бұр, паруны пейправаны, масолы қачыкат. Оны мәлінің маны, например, бұл екі сол дегенен қол бұл бұл. Федеральный сол Лена, оны республиканскі сол ұмнас. Салғы қаңала субуғығар төқтір үйе әбәсті ақ дейт әбәне электрігер сол тұтуыта бұланынар. Тұстақ сол федеральный сол табақ трассаны сетімнер болан, республика вақты ақтырғар тағыз дейтін сол сұры тәтімін белі түргететері күйтілілер. Анна Захарова, Михаил Михайлов, қаңала субуға.